Nii vaataks siis selle Resolutioni akordid ka. Ja akordid on olemas, aga laadid siis. Et kas on see kõige esimene akord, see on mingi S-molli põhine. Sinna võib mängida mitut erinevat laadi ja see valik ei ole väga suur mollide puhul. Siin on, muidugi on siin olemas loomulik moll. Seda ei tasu kindlasti välistada, aga üsna tavaline on see, et see selle madala kuuenda asemel mängib kõrge kuuenda, sest ta muutub nagu toorekõlaseks. Ja mida see teeb? See toore annab sellise lisapinge. Ja lisaks siis sellele mollile ja toorjale on ka veel meloodiline moll, mis läheb üles alla ühtemoodi, siis nimelt jazz-molliks. Muidugi siis tuleks juba akord ka natukene muuta ära. Moll maiks, samas mitte tingimata, et saab ka selle moll 7 peale mängida seda kõrget 7. astet siin meloodias. Nüüd 3 laadi siis siia. Aga soovitan toorjat esialgu. Sobib hea lihtne kasutada. Siis kui see läheb madalasse 6. B9. See on miksolüüdia. Aga mitte E-ga, mis oleks siin tavaline miksolüüdia, vaid F-iga, et see on miksolüüdia kõrge 4. Mängin veel üks avaldajad. Selline laad ja esialgu ma arvan, et see on täitsa hea juba. Siis F-pool timm. Võib kasutada lokriat. Sisuliselt sama nagu S-moll loomulik, kuna helistik on vaata S-moll, siis S-molli teiselt astmelt tulebki F-pool timm akord. Sa võid mõelda niimoodi, et sa mängid siin S-molli, aga tegelikult on ta lokria, kui sa F-bassiga nagu. Siis teine variant on see, et selle F-lokria asemel mängid F-lokria kõrge teisega. Jällegi see G-noot kessi asemel on nagu helistikuväline ja annab ühe lisapinge sulle siia meloodiasse. Siis B7. Siia võiks isegi võtta kõrge 5. veel juurde. B7 peale. Ja siin on selline laad nagu altereeritud laad. Et siis kõlab selliselt. Ja tegelikult on see altereeritud laad ega muuseas lüüdi dominant, miksolüüdi kõrge 4. Need on kõik meloodilise molli erinevate astmete laadid. Et näiteks tegelikult ma mängin siin B-moll meloodilist. Seda on võib-olla sul lihtsalt nagu läbi näha. Lihtsalt, et see toonika sellel laadil on siis tegelikult bess. Ma korra mängin siin midagi nende laadi. Panen selle siin käima siit.